Kõigele praegu tekib küsimus, miks ma vaatan sinna poole kogu aeg. Eks nagu vaatan nagu valele poole, siis tegelikult on siin Kaspar. Ja siin on Glenn, ma saan isegi oma näppu panna tema kaadrisse niimoodi. Selline lugu, et maailm on täna peal väike, eks ole, oled sa Alaskas või Melbourne'is, põhimõtteliselt oled tegelikult väga lähedal kogu aeg. Ja aga nutitelefonide maailmas on asjad läinud ikka väga kirjuks. Ja kuidas me selle trikki tegime, sellest me võibolla räägime ka enne, kui saad ära lõpeb, kui me jõuame. Telefonid, kogu aeg tuleb uusi telefone. Sony väljastab need nüüd 2 korda aastas, siis jõudis kohale iPhone 6 juba, eks ole, siis ja, Samsung Alpha küsiti juba, kus on selle review. Kus on jah selle review, et see review tuleb ja juba reaalne. Ja kui mõni ekstikult arvas, et täna me räägime kelladest, siis tegelikult seda me ka ei tee, sest et kelladest me räägime ka mõni teine kord, sest meil on need saate teemased nii palju tekkinud, aga telefon tuleb kogu aeg peale. Peale, jah. Aga peab. Ja 2 tükki korraga juba tuleb, et iPhone tuli eelmine aasta 2 tükki korraga, nüüd tuli peale 2 tükki korraga. Aga jah, iPhone tuli ka 2 tükki korraga, muidugi. Täitsa hullu meelme. Nii. No täna on siis tulnud kaks korda korraga on tulnud täna Sony Xperia Z3. Ja kumba jätta? Jah, kui nüüd IFA saates käis see ka läbi, et ta seal oli ja ausatades seal sai nagu kätte võetud ja ei olnud nagu, noh, oli nagu kah, siis peab ütlema, et täna olles kasutanud nüüd Z3 siin nädalapäevad, ma ei kulkeks sööda, see on üle hulga aja üks selline Android-telefon, mida mul meeldib kasutada. Millegi pärast, me täitsa sõltumatult tegelikult jõudsime sinna olukorda, kus ma pean ütlema, et esimest korda mul on ka Androidi telefoni kasutades täitsa nagu hea meel, sest et ta on kiire, ta on ilus ja kuidagi see Android, mis siin sees on Sony poolt nagu hästi puhas ja tore nagu kuidagi. Jaa, no alustame väljast. Välimuses on juba see hea asi, et aga teeme niimoodi, et kohe võrdame neid kahte äkki, et mis on erinevad. Võrdame kohe neid kahte, et suurel Z3 on siis nüüd läinud see serv ümmarguseks ja on alumiinium, mis muidugi vägagi meenutab ühte teist telefoni, mille nimi oli Nokia Lumia 925. Kui nüüd neid nagu lähemalt silmitseda, siis on näha, et ega pole mitte midagi uut, vaid lihtsalt iga võib segami näada küll, et kui siia sellise musta nagu klepsu panna keskel, et siis võib öelda küll, et täpselt samalaadne ümmar alumiiniumist asi, aga see on käes erakordselt mugav ja ei ole enam, noh, ta ei ole selline nurgeline ja kuidagi kobakas, vaid kuna ta on läinud ka õhemaks, 7,3 milli, ta on läinud ka kergemaks, kui me räägime Z2, eks ole. Siis ta on eelmisest nii palju õhem ja kergem, et ta tundub käes mõnus. Kes tahab see teada? 7,6 millimeetrit siis? 7,3. 7,3 ja see on 8,6 siis, mis minu käes on, see on kompakt. Et see on põhiline erinevus, on siis suurus, paksus. Siin ei ole metalli servas. Ja siin tahtsin kiuda, et see on selline nagu kift plastmass äär ja tegelikult mulle täitsa see ka meeldib. Et ei ole nagu üldse vahet, et ka metallist mitte, sest see telefon meenutab mulle ka ühte teist telefoni, millest me varsti räägime jälle nagu. No jah, aga võt, see ongi see, et ta meenutab väga paljuselt telefon, aga samal ajal ta ikkagi oma olemuselt jätkab ka seda nagu Xperiate sellist kandilist traditsiooni. Tagant klaasid, eespool ka klaas ja nurgad on plastmassist, ehk nüüd peaks olema just selle pärast see tehtud nii, et see on nagu vetruvam materjal ja kui telefon kukub, siis põhimõtteliselt pidi ta kukkuma peaaegu alati vastu nurka, noh, välja arutud siis, kui ta ei kukku vastu nurka. Sõltumatud teadlased on seda uurinud. Sõltumatud teadlased uurinud ja selgitanud selle välja, ehk et see peaks olema hea. Siis, kui aga eespool on meil ka klaas ja siin klaasi taga on siis 4,6 tolli ja jah, ja 5,2 tolli. Just nimelt. 2 tolli ekraanid. Ja sul on full AD ja siis selle minu kompaktil on siis AD lihtsalt. Just. Ja välimusest veel rääkides võib siis ka võitlema sellisest ehituslikust küljest veekindlusest rääkida, ehk IP68. 68. Mis tähendab nüüd seda, et võib visata vanne ja jääbki sinna ja siis jah, tuleb hommikul võtta see, poolest. See 8 tähendab seda, et siis võib olla üle selle meetri on ju ja võib seal olla täitsa piiramatu aja. Et noh, päris vist ookeani põhja enam pole mõtet järgi minna, aga põhimõtteliselt on ta ääretult veekindel ja ka on ta väga tolmukindel. Et siis tolmu sertifikaadi see number on 6, mis tähendab seda, et kui enne võis siia tolmu minna, ma ei tea, ekraani taha, mida tähendab 5.
siis nüüd enam mitte mingi nipiga ei lähe. Nii. Ja selle veekindluse juures selle ka ära mainida, et tegelikult see telefoni omades kindlasti tuleks hankida endale ka siis laadimistokk. Sest et seda junni, mis siit külje pealt lahti käib ja kus taga peaks olema siis nagu laadimispesa, no mina ütlen ausalt, mina tean täpselt, et see on mul umbes kuu aega siin küljes ja siis ta kaob ära kuskile. Ehk et see ei ole normaalne lahendus Tõin laadimiseks. Tõin laskalt selle tokki ära. Aha, jah. Et kui see telefon on olemas, siis kindlasti peaks olema selline dokku, kui sa selle telefoni sisse pistad ja siis ta ilusti siin laeb, et siin külje peal on siis laadimispesa. Aga see ei ole mingi uudis. See ei ole mingi uudis ja see on väga hea, et see on olemas, sest et tõesti, mis mulle kogu aega on käinud närvidele endiselt käivad, on igasugused klapid. Ja neid siin... Meie kindlus, kuidas sa saavutad, eks ole? No sest... näed, see pistik on meie kindel. No jah, et siin kohal me sellest ei räägi, aga on olemas ju igasugused vahendid, millega immutada seadmeid, okay, et nad oleksid meie kindlad ja võime sinna ka jõuda, et... No ühesõnaga, siin on klapid. Klapide taha vaadates siis tasub ka mainida, et siia saab panna micro SD kaardi, mis on mõnes mõttes tore, et sa ei pea selle sisemäluga piirduma. Ja muidugi nagu nüüd uuemal ajal kombeks on siin nano simmid igal pool. Just sinna ma tahtsin ka jõuda, et kes tahab siis kasutada, peab minema kääride ka oma simkaardi kallale või siis minema vahetama operaatori juures endale pisikseks nano simmiks. Ehk et ei midagi jälle uut, aga samas kõik uued telefonid vaikselt kolivad selle peale, et üllatusena ta tuleb ikka, alati kui sa võtad lahti ja see simkaard siin sisse ei mahu. Just. Ja klapid aga peitub veel selline kift asi. Muidugi siis sinu lemmik. Minu lemmik asi ja mulle meeldib. Loed, just, uued. Et iga kord ma otsin seda, kus kohas see asub. Süüles see on märkimisväärselt. Just, et Sony on osanud selle nagu väga hästi ära peita ja ma alusse kohe seda leidnud ka, aga mulle meeldib, et see telefon on puhas, siin on ainult siis selle toote nimi ja ma arvan, et see on järgmises mudelil on see meetrine ja siis juba edas tükka rull. See käib siia kohta, kus siis käib simkaart ja käib siia taha. Ja nüüd on, kui telefoniga mälu vähe, sa saad kirjutada numbreid lõpuks sinna paperi peale ka. Absoluutselt. Siin on mitu kasutus võimalust. Markeriga võib siia klaasi peale ka kirjutada. Nagu. Aga ekraanidest rääkides... Erakordselt hea on siis selle Z3 ekraan, et ta on küll IPS LCD paneel, aga siin on tehtud mitmeid trikke, esiteks on ta väga-väga ere, päikese valguse käes on ta tõesti ülimalt loetav ja neile trikkidele siis ka lisaks mitte ainult ei ole see heledusega saavutsud, vaid on sellega, et ta keerab automaatselt kontrastsust vastavalt valgusoludele. Nii et kui väljas on hästi valge, siis ta keerab mustad mustemaks ja valged valgemaks, mis tõttu tõesti peab mainima, et see ekraani kujutis, noh, ta on erakordselt ilus ja terav. Ja veel, mis siin ekraani puhul tasub märkimist, et siis me jõuame ka otsapidi juba midagi akku vastupidavuseni, on siis see, et seda kujutist siia kogu aeg ei kuvata, kui see on staatiline, vaid see istub nii-öelda vahemälus. Ja tänu sellele graafikaprotsessor puhkab. Ja see on päris ainulaadne nagu lahendus tegelikult, et sul on nii just nagu mingisugune maal oleks sees ja siis kui sa näpuga sinna pihta lähed, siis ta kohe hakkab seal koha pealt uuesti arvutama ja näitab selle kõik asju. Tehakse nii-öelda jälle siis toru keeratakse lahti. Päris huvitav lahendus tegelikult, kui nii võtta. Jah, nii et see ekraan on väga hea, peab mainima, et mitte midagi ei saa öelda halba. Kui me nüüd edasi vaatame, siis mis tasub veel mainida, siis fotokaamera. Täpselt samad mõlemal, 20,7 mingisugust megapikslit. Jaa, ta on tegelikult sama kaamera, mis on olnud olemuselt juba Z-idel aegade algusest, aga see on läinud jälle paremaks. Nüüd siis on selle kaameraga lai nurk, muutunud laiemaks 25 mm, mis tähendab, et kõik jäävad peale. Et see on ikkagi mobiilide kohta väga lai. Siis see kaamera avaneb erakordselt ruttu. Et siin kui nüüd näiteks vaadata seda, et ma... Sa pead võrsema seda mõne teise telefoni, mulle sellest ei saa aru. Et vajutada nuppu. No oppa! Ta tuleb lahti kohe. Tegime siin testi Nokia 930-ga, võtsime sinna kõrvale, siis tegelikult see nagu... Avanes nagu aastate jooksul. Kahjuks jah, olgugi, et Nokia mulle väga meeldib, aga kui need korraga vajutada on... Üks, kaks, kolm. Ta tuleb ikka, ta tuleb. Ta mõttes ära nüüd närvimine. Ta tuleb lõpuks tõesti, aga no, ta tuleb ikka sellise tempoga, et Sony on selle kohapealt väga äge. Kaamera laksti lahti ja kaamera
režiime ja asju, mida saab teha. Jõuame nüüd sinna, siis ma võin vähemalt üks 10 minutit vait olla, aga Glenn räägib teile, kui palju need kaamera režiime on. No, mis kõigist, kõigist teha saab? Mist kõigist ei olegi, ei jõua, internet on ammu täis, me ei jõua nendest kõigist rääkida, aga nendest märkimisväärsematest, no kaamera avamisest võib muidugi kohe mainida ära seda, et kui väjutada seda nuppu, siis avaneb see kaamera alati automaatrežiimis, mis mõnes mõttes võib käia neilda ka närvida, et miks ma ei saa oma seda manuaalrežiimi. Ja selleks, kui kaamera siis avada selles režiimis, kus ta viimati lahti oli, selleks tuleb ta võtta lahti siit sellest rakendusest nii-öelda, siis ta jätab meelde selle asendi, kus ta oli. Igatahes, kui ta juba kord lahti on, siis on siin ees lõputu kogus asju ja nendest siis tõesti päris ägedad on... AR lõbu on näiteks väga äge. Ma katsetasin seda kodus köögilaua peale, pildasin mingisugust sodi, et see oli päris lõbus. Ja võtad selle, jah, saad lihtsalt visata siia peale ja siis mingid lärakaid näiteks. Just sa saad visata sellele huvitavale papist karbi peale mingid asju ja kes sellest. Ära arvab, mis asi see on... Sellele me kahjuks kingitust ei anna, aga saab vähemalt arvata. Ühesõnaga AR-lõbust ma rohkem ei räägi, aga tahtsin rääkida natuke rohkem mitmikkaamerast. See mitmikkaamera oli see sama asi, millega me tegime Alaska ja Melbourne'i trikki. Ehk siis muidugi siin alguses on selline tekst, kui on tahtmist võib selle läbi lugeda. Ja siis... Läbi lugeda ja aru saada, mis seal kirjas on. Saabub järgmine tekst, et kui seadme temperatuur tõuseb, siis kõik asjad sulguvad. Võiteks temperatuur võib tõusta. Aga see mitmikkaamera on selline tore vidine, et siis Z3-sid saab panna teineteise järgi mitu tükki. Ja need võib olla kuni 6. Samas wifi võrgus. Nii. Ja nii lihtne see ongi. NFC on siin jällegis ühendamisvõti. Ja nüüd peaks kõigi eelduste järgi ilmuma siia teise kaamera pilt. Alati see ei ilmu. See tegu on Androidiga. Aga see töötas väga hästi, kui nüüd nägite, et järgmine funktsioon valuks. Jah, ja see töötab selles mõttes ka väga hästi, et siia saab panna mitu telefonid, siia ei saa panna üldse kahte, vaid näiteks kuskil üritusel, kus on kõigil oma telefonid, siis iga üks saab salvestada pilti, mida teised näevad, saab selle oma telefoni salvestada. Et mõte ei ole paha, aga nagu näha, igakord see päris ei tööta, aga meil töötas ta väga hästi enne. Nägu pildile, täitsa no, ka nagu totterasi, aga nagu praegu näha, siis esikaamera üritab kogu aeg siin sõltumata minu liigutamisest, siis ajada taga Kasperi nägu. Eks need senaariume on päris palju, kuidas siis asju üles võtta ja ilmselt ei ole need võttekohad enam nii põnevad, et tuleb sinna lisada igasugust muud infot juurde, et teiste kaamerate pilti, oma nägu ja kõike muud. Live on YouTube on muidugi see asi, see on, mis... Seda tahaks katsetada kohe. Katsetasin, me ei hakka seda siin saate huvides, saates pikkus huvides praegu rohkem katsetama, aga täiesti töötab 15 minutit on siis see aeg. Ja kui siin vajutada praegu rek, siis tekitab ta nii-öelda reaalajas sündmuse ja me võime teha, ei tea, järgmise saate teeme otse saate näiteks ja siis jagame teile YouTube'i linki ja saab vaadata täpselt, mida me teeme. Ja toimib, mitte midagi ei ole öelda. Nüüd on siin näha see counter, otse 14, mis iganes minutideks ole sekundid liiguvad. Kas see on sinu kanali peal näha nüüd? Ja siit ma saaks ülekande linki nüüd jagada. Ma võin selle kohe näiteks meili või mis iganes muus. Aga pane võin jagada, siis ma pean selle siia käima jätma, eks ole. Ja muidugi see peaks arvutis seda vaatama. Vaadake minu otse ülekannet, aga kui teie vaatate saadet, siis seda ülekannet ei ole. Nii et see ülekanne ongi otse. No, ma panen praegu, et ma ei jätka seda ülekannet. Igal juhul on see äge funksioon. Ja see on ainult jällegist siis Sony ja YouTube koostöös, nagu, et ühelt ja teiselt Androidiga telefonit sa seda täna ei leia. Ma nagu julgeks väita, et vähemalt ma ei ole seda niimoodi otsinud ja leidnud, et see peaks olema küllaltki unikaalne ikkagi praegu siin selle kaamera režiimi tulgas. Ja muidugi neid režiime saab, kui sellest peaks väheks mingil ebaselgel põhjusel jääma, siis saab neid siit ka juurde tõmmata ja noh, neid on siin, neid on palju igasugused kiirvõtted, efektid, no mida iganes. Ja kaamera puhul siis veel asjalikumatest seadetest võib mainida ka maksimaalne ISO on nüüd keeratud 12800. Et põhimõtteliselt peaaegu, et koit pimedas, saab võtta siin režiimi suur valgustundlikkus ja no siis ikka on see valgustundlikkus tõepoolest suur. Ja HDR režiim muidugi olemas, HDR toimib ka video puhul. Et saab ka video puhul siis... Okay, ma saan aru, et jõudlust ja kõik on üli palju ja kõike seda asjade juba protsessida. Nüüd tekib see küsimus kohe. Kaua seda kõike teha saab? Jaa, aga muide enne veel, kui ma seda ütlen, muide, meie eelmine saade oli filmitud sellega, et kui me nüüd kaameratest veel räägime, siis mida siin peaks rõhutama on selle stabilisaator veel? Just ma mingisuguses kuskile kommenteerisin ja seda juba palusin kõigile, et ka kommenteeriks, et kuidas see asi siis nagu teile mõjus.
stabiilsus oli väga hästi paigas, aga vist mõlemad natukene nagu olen nõus sellega, et pildi kvaliteet oli. Nüüd tunne, nagu keegi oleks oma näpu üle peale teinud, et võibolla me peame kaameramehe, kes küsima, et kas see oli natuke sellega seotud, aga pigem oli see kuidagi seotud millegagi, et see pilt ei olnud võibolla nii sujuv, kui oli näiteks 930. Jah, 930 tegi võibolla pildi mõttes tõesti ilusamat, mahedamat, sellist ägedamat jälge, aga stabilisaator on siin selles mõttes erakordne, et tegelikult lihtne printsiip ja ilmselt kasutavad seda varsti ja teised tootjad. Siin on ju sees asendisensorid. See telefon saab ju väga hästi aru, mis pidi teda raputatakse. Ja vaat seda ta just video puhul rakendabki. See on tegelikult tarkvaraline stabikas, aga kui ma praegu seda lauda filmin ja siin kätt väristan, siis põhimõtteliselt see laud seisab selles pildis peaaegu paiga. See on väga ägene. Et täiesti käest annab teha niisugust steadicam'i asja. Küll see stabikas kropib päris palju pilti ära, sest et nagu näha, see lainurk ikkagi läheb tunduvalt kitsamaks, kui see stabikas on sees. Servadest läheb seda kaotsi, siis tal pole kuskilt muidu seda ruumi võtta, eks ole, mida siia pilti kuvada on. Aga ikkagist, palju sa siis saad kõike seda filmida nüüd? Aku suurus on 3100 milliamperit, eks ole? Milliamper tundi, jah. Vähem kui oli Z2, Z2 teatavasti oli 3200 mAh tundi, aga on see Sony väitel täna selline telefon, mis peab kõige kauem nendest labidatest vastu. Siin katsemetoodikaid on siin ju lõputult, et kui vaadata siin, ma ei tea, kõneaegu või videovaatamise aegu, no seal on mingid, ma ei tea, sajad ja kümned tunnid, et selle järgi on nagu väga raske mingid pidepunkti leida. 19 tundi kõneaega, 10 tundi videot ja ootaega oli vist seal üle 600 nagu. Ja, no nemad oli hullu. Ja juhitaval kombel oli siia pakutud ootaega rohkem, kuigi siin on 2600 milliampri naku. Ekraan on väiksem. Kõneaega oli natukene vähem, ootaega oli sama, aga siis videovaatamise aeg oli sama 10 tundi, aga ootaega oli 700 plus tundi, ehk et huvitaval kombel see nagu püsib kauem. Igal juhul kaks päeva on siis see number, mida sellise keskmise katsetamisega on Sony inimesed siit välja võlunud. See on reaalne ka. See ei ole mingi ulme number, et nad ütlesid ka ise, et võtsid selleks nagu 5 tundi sellist aktiivset video, piltide, mingit veebisurfamist, siis mingisuguse teatavad tunnid veel rääkimist, siis natukene aga mingit ooterežiimi, õhnaga sellise täitsa keskmise senaariumi. Mitte nüüd, et hommikust õhtuni oled nina siin Facebookis, aga põhimõtteliselt teed asju nagu keskmiselt ja siis 2 päeva. See on reaalne, et täna ma vaatan praegu siin enda aku järgi 49%, möllatud on palju, ma olen täna rääkinud erakordselt palju, et tegelikult see mõte ongi pigem siis mitte see, et 2 päeva ta vastu peaks, vaid see, et ta peaks ka sellise täiesti süsteemse sari kasutaja käes vastu õhtuni. Mul on 57 näiteks. See on põhiline, et tänapäeval ikkagi on ju teada, et inimesed, kes kogu aeg istuvad nina telefonis, neil on teiselt oskust ripub ka juhe välja, sest nad pistavad selle kogu kuskile sisse, sest neil ei pea telefon vastu õhtuni, aga see telefon peaks pidama vastu siis sari kasutaja käes õhtuni ja keskmise kasutaja käes 2 päeva ja siis juba teiste kasutajate käes veel kauem. Ja aku peab kaua vastu. Peab kaua vastu tõesti. Ja nüüd, kui tekib küsimus, et miks tuli 2 ja kumba võtta, siis meie soovitus on milline Glenne? Ma praegu olen jäin siia neid pilte vaatama, mis siin sees on ja erakordselt hea display on isegi sellele samamoodi, et mina peres ausalt ütlen, kompakt on see minu telefon sellepärast, et minu igapäevatelefon on selline 820, mis põhimõtteliselt ja, on sama suur ja mulle selline suurus telefonidurus meeldib ainukene selline esimene tagasilöök oli minu jaoks nupp, mis on siis helitugevuse nupp, see asub nagu madalamal, kui on siis telefoni käimapanemis nuppi. Ma kuidagi millegi pärast taskust välja võtan, ma pidevalt pressisin alguses seda helitugevuse nuppi, ma ei saanud seda seadet tööle, aga ümmargune nupp jääb lõpuks näppu alle. Kui me siin nüüd, jah, selliste konkurentidega veel kõrvuti nagu panna 930, mis on põhimõtteliselt natuke pisem ekraaniga 5-tolline, on tunduvalt nagu klotsim, sest ta on paksem, ta on küll sellest lühem. Ääred on teravad. Aga käes hoida Sony on nagu sihvakam. Ja teine telefon, mis on suurema ekraaniga muidugi, mis peab nagu heas mõttes mainima, on siis LG G3, kus tõesti käes hoides ta tundub nagu vaata, et isegi väiksem, aga siia on mahutatud 5,5-tolline ekraan, eks ole, aga ei ole muidugi veekindel. Ei sisalda jälle teisi toredaid asju. Ehk et siin disaini nippe annab kasutada küll erinevaid, millega muuta seda telefoni nagu nii-öelda väiksemaks, kui ta on suur. Ehk et ääre hästi õhuseks teha keskelt paksem ja nii edasi. Nagu. Aga mis... ja muidugi ekraani avamisest veel võib ka näidata ära selle, kui nobedalt ka avaneb see ekraan, mis on väga meeldib. Kui kaamera avanes nobedalt, siis ka siin topelt lõps ja jällegi noh, ma juba 9.30 kallal muidugi norisin isegi võrreldes 9.25 avanes aeglaselt, aga kui neid kõrvutada, siis no ikkagi on jälle vahe, et
et see on tarkvaraline teema. See on täpselt see sama olukord, kus teatud asjad tehaksegi niimoodi võibolla, sest et Nokia on ka niuke võibolla jahkamate inimeste telefon suurem. Vaatame huvi pärast, kui panna selle 25 kõrvuti. Aga muide, ütleme siis see nii, päris kiire, et 925 ei ole, ei jäänud sugugi. Minu 820 tuleb ka väga kiiresti lahti, ma ei ole selle peale üldse umures. Võibusnaga siin kohal ikkagi lihtsalt vahepeal see 930 on kuidagi minu standardeid nõhu natuke nihutanud ja mulle tundus see üli kiire, aga tegelikult Rumi 925 avanes sama kiirelt. Ja muidugi kiirusest ka rääkides, mida ma olen alati selle Androidi puhul nagu ma olen ta selle koha pealt virisend alati ja siin nina kirtsu tõmmad, et asjad nagu hakivad siin enam seda ei ole mitte ühestki otsast, see telefon ei haki mitte kusagilt, kõik on nagu või sees, kõik avaneb üli ruttu, nii et nagu alguses öeldud, see on täiesti selline Android telefon, et mul ei ole selle kasutamise vastu mitte midagi. Just, ja kui need erinevustest ikkagi veel korraks rääkida, on see, et isegi siin on 2 gigarammi, siin on 3 gigarammi ja mulle tundub, et siin see ekraan võtab nagu seda jõudlust, mida on vaja. See pärast, et see 1 gigarammi on nagu vähem selles kompaktis, aga see ei muuda seda telefoni nagu aeglasemaks. Minu arust on nagu kõik asjad toimivad sama kiiresti nagu ka selles suuremas telefonis. Ja aga selles mõttes, et kui nüüd soovitust küsida minu käest isiklikult, siis sa ei küsin, siis ma pean ise vastama. Ma ei, enam, ma ei jaksa enam midagi küsida, ma olen nagu üle külluses nende telefonide muljete all praegu äga on. Et siis suurus järgi võib avalt välida, et need näitajad, mis on seal sees selles telefonis, ei mängi enam suurt rolli lihtsalt. Et tõesti, mõlemal on väga hea ekraan, okei. Okay. Full HD ja HD vaheliselt, aga ülejäänud kõik asjad toimivad väga hästi ja aku suuruse vahe ei mängi ka mingit rolli. Ja mõlemasse telefonis on muide pista sisse selle, no sellest me ei räägi mitte midagi praegu rohkem, sellise asja näed. Pista selle vahtkumi võitsid ära ka võtta, kes ära arvab, mis see on, see ei saa auhinda, aga see on äge asi jälle. Mm-hmm. Kunagi hakkama võib-olla auhinda kandma ja siis on veel üks asi siin laua peal, et kes arvab ära, mis see siis see on. Mm-hmm. No seda juba seda pidi, me küsisime juba. Küsisime, seda me rohkem enam ei küsi. Igasugused asju on, aga sellegi poolest räägime me edaspidi ikkagi ainult jälle telefonidest.